le cœur battant comme un tambour de guerre dans ma poitrine. Je fixais Julien. Mes mots suspendus dans l'air lourd de notre petit appartement parisien. Je suis gai. Et c'est pour toi que mon âme saigne en silence depuis des mois. Sa réponse. Un éclat de rire incrédule suivi d'un défi lancinant. Prouve-le-moi. Alors fit basculer le monde sous mes pieds, transformant notre amitié en un tourbillon de désirs interdits et de vérités impitoyables. Dans cette nuit d'automne où les feuilles mortes dansaient sous les réverbères de Montmartre, je n'aurais jamais imaginé que ces paroles, murmurées après un verre de vin trop généreux, déchaîneraient une tempête qui nous consumerait tous les deux. Julien, avec son assurance de hétéro convaincu, me regardait comme si j'étais une énigme à résoudre, ses yeux bleus pétillants d'un mélange de moquerie et d'intrigue. Et moi, Alexandre, ce garçon de 22 ans aux rêves fragiles d'artiste. Je sentis mon univers s'effriter, révélant des failles que j'avais si longtemps camouflées sous des sourires forcés et des nuits solitaires. Paris. Cette ville des amours éternels et des cœurs brisés, semblait nous observer par les fenêtres embuées de notre studio exigu, niché dans le quartier animé du Marais. J'avais fui ma petite ville de province pour ses rues pavées de promesses, espérant y trouver ma place. Mais c'est ici, entre ces murs craquelés imprégnés d'odeurs de pain frais et de café brûlant, que mon secret avait choisi d'éclore. Julien et moi. Nous nous étions rencontrés 6 mois plus tôt via une annonce en ligne, deux âmes esselées cherchant un toit abordable dans la capitale impitoyable. Lui, originaire de Lyon, avec son accent chantant et son corps sculpté par des années de rugby, représentait tout ce que je désirais en secret: la force brute, la camaraderie facile, l'illusion d'une normalité que je n'avais jamais connue. Moi, fils d'un boulanger et d'une institutrice de Normandie, j'avais toujours su que mon cœur battait au rythme d'un autre tempo. Un rythme que la société française, malgré ses avancées, tolérait encore du bout des lèvres. Ce soir-là, après une journée éreintante à l'université des Beaux-Arts, où mes esquisses de nu masculin semblaient hurler mes tourments intérieurs, nous nous étions affalés sur le vieux canapé usé, une bouteille de Bordeaux bon marché entre nous. La conversation avait dérivé des potins de la fac aux confidences plus profondes, ces ruptures foireuses avec des filles aux allures de mannequins, mes silences pesants lors des fêtes étudiantes. Puis, dans un élan de folie ou de désespoir, les mots étaient sortis. Julien, il faut que tu saches. Je ne regarde pas les filles comme toi. Et ce n'est pas juste une phase. C'est toi qui hantes mes nuits. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le tic-tac de l'horloge murale, vestige d'un Paris d'antan. Il s'était redressé, ses muscles se tendant sous son t-shirt moulant, et avait ri un rire franc, mais teinté d'une hésitation que je n'avais jamais vue chez lui. Gai? Toi? Allez. Alex? Arrête ton char. Prouve-le-moi. Si c'est vrai. Montre-moi ce que ça change vraiment. Son ton était joueur, presque provocateur, comme s'il testait les limites d'un jeu d'enfant. Mais dans ses yeux, j'avais perçu l'étincelle, la curiosité d'un homme qui, pour la première fois, se confrontait à l'inconnu. Mon pouls s'emballa. Prouver? Comment? Un baiser? Une caresse? Ou pire, une reddition totale de mon âme? Sans réfléchir, je m'étais levé, le cœur en feu, et j'avais franchi l'espace qui nous séparait en 3 pas maladroits. Mes lèvres effleurèrent les siennes à un contact fugace, électrique,
Comme un éclair dans la nuit parisienne. Il ne recula pas. Au contraire. Ses mains se posèrent sur mes épaules. Hésitantes, puis fermes. Et le monde s'effaça. Ce baiser. D'abord timide. Se mua en une danse fiévreuse de langue et de souffle mêlés. Où le vin et le désir se confondaient. Quand nous nous séparâmes. Essoufflé. Son regard avait changé, plus de moquerie. Seulement une vulnérabilité nue. Miroir de la mienne. Les jours suivants furent un chaos délicieux et terrifiant. Julien. Ce colosse hétéro qui draguait les serveuses des bistrots avec une aisance insolente. Se surprit à me frôler dans la cuisine au petit matin. Ses doigts s'attardant sur mon poignet un peu trop longtemps. C'était juste pour vérifier. Marmonna-t-il un soir. Alors que nous regardions un film sur Netflix. Nos cuisses se touchant accidentellement ou pas. Mais je voyais clair dans son jeu, la preuve qu'il avait demandé avait allumé un feu qu'il ne contrôlait plus. Moi. Je naviguais entre extase et terreur. Craignant que ce ne soit qu'une phase pour lui. Un amusement passager avant qu'il ne retourne à ses conquêtes féminines. Et pourtant. Chaque regard volé dans le métro bondé. Chaque message nocturne t'est réveillé? J'arrive pas à dormir et tisser un lien plus profond. Un fil d'Ariane dans le labyrinthe de nos âmes. Bientôt. La kermesse de la fac approchait, une soirée costumée dans les caves voûtées d'un ancien monastère du 5e arrondissement. Où les étudiants se déchaînaient sous des guirlandes lumineuses et des verres de punch trop sucrés. J'avais prévu d'y aller seul. Masqué en fantôme mélancolique. Mais Julien insista, viens avec moi. On va s'amuser. Et qui sait? Son clin d'œil me fit frissonner. Ce soir-là. Vêtu d'un smoking improvisé qui soulignait sa carrure imposante. Il était irrésistible. Moi. En chemise blanche ouverte sur un torse pâle. Je me sentais exposé. Vulnérable sous les regards curieux de mes camarades. La musique pulsait. Un mélange de techno et de chansons françaises nostalgiques. Quand il m'entraîna sur la piste improvisée. Nos corps se collèrent dans la foule en sueur. Ses hanches contre les miennes. Et pour la première fois. Je vis dans ses yeux non plus du défi. Mais du besoin. Alex? Qu'est-ce que tu m'as fait? Murmura-t-il à mon oreille. Sa voix rauque couvrant à peine le beat. Un baiser volé dans un coin sombre. Loin des yeux indiscrets. C'est là notre pacte tacite. Mais Paris n'est pas une ville compatissante pour les amours naissants et compliqués, les rumeurs se propageaient comme la brume sur la Seine. Mon meilleur ami. Thibaut. Un queer assumé aux piercings étincelants et aux dreadlocks colorés. Me coinça le lendemain au café de la Sorbonne. T'es sérieux avec Julien? Le mec qui jure qu'il kiffe que les seins? C'est du suicide émotionnel. Alex. Il va te briser. Ces mots, prononcés avec une affection brutale, plantèrent une graine de doute. Et Julien? Il rentrait tard. Prétextant des deadlines pour son boulot de graphiste freelance. Mais je surprenais des textos effacés sur son téléphone. Des noms de filles qui dansaient dans son historique. Étaient-ce de la jalousie irrationnelle? Ou la réalité d'un homme qui luttait contre lui-même? La crise éclata un soir de pluie torrentielle. Quand je rentrais trempé jusqu'aux os d'une expo d'art contemporain au centre Pompidou. Julien était là. Affalé sur le lit. Une bière à la main. Et une photo sur l'écran de son laptop, lui. Enlacé avec une ancienne flamme lors d'une soirée à Lyon. C'est rien. Juste des souvenirs. Balbutia-t-il. Mais la rage monta en moi comme une vague.
Des souvenirs? Et moi? Julien? Je suis quoi pour toi? Un défi conquis. Une curiosité que tu ranges au placard quand ça devient trop réel? Les larmes coulaient. Chaudes et amères. Tandis que le tonnerre grondait dehors. Miroir de la tempête intérieure. Il se leva d'un bond. Me plaqua contre le mur avec une force qui me coupa le souffle non pas violente, mais désespérée. T'es tout? Alex. Depuis ce baiser, je dors plus. Je me regarde dans le miroir et je me demande qui je suis vraiment. Hétéro? Bi? Putain. Je sais plus. Mais te perdre? Ça? Je peux pas. Ses lèvres s'écrasèrent sur les miennes. Un baiser sauvage. Chargé de frustration et de passion refoulée. Nous tombâmes sur le lit. Nos corps s'entremêlant dans une danse primitive. Où chaque caresse effaçait un doute. Chaque gémissement avouait un secret. Cette nuit-là. Sous les éclairs qui zébraient le ciel parisien. Nous nous abandonnâmes l'un à l'autre. Explorant des territoires inexplorés avec une tendresse infinie et une urgence viscérale. Au matin. Enlacés dans les draps froissés. La réalité nous rattrapa. Julien murmura, faut qu'on en parle à quelqu'un. Pas pour nous. Mais pour que ce soit réel. Nous choisîmes sa sœur. Camille. Une avocate lyonnaise en visite pour le week-end. Assis autour d'une table du bistrot du coin. Avec des croissants encore chauds et du café noir. Il lâcha les mots, Cam. Alex et moi. On est ensemble. Genre? Vraiment. Son regard croisa le mien. Et pour la première fois, je vis de la fierté dans ses yeux. Camille. Avec sa sagesse de grande sœur. Nous serra dans ses bras, l'amour n'a pas de genre. Les gars. Seulement des cœurs qui battent à l'unisson. Mais la vie? Cette farce cruelle? Nous réservait encore des épreuves. À la fac? Un prof conservateur. Un reliquat des années 80. Découvrit mes esquisses des portraits intimes de Julien. Nu et vulnérable et les brandis en cours comme un scandale. Ceci n'est pas de l'art. C'est de la provocation, tonna-t-il. Les murmures fusèrent. Les regards assassins. Julien. Apprenant la nouvelle. Déboula comme un ouragan. Son poing serré sur une toile vierge. C'est de l'art pur. Monsieur. Et si vous n'aimez pas? C'est votre problème. Pas le sien. Le silence qui suivit fut électrique, le prof balbutia une excuse. Et la classe applaudit timidement. Ce jour-là. Julien ne se battait pas seulement pour moi. Mais pour nous, pour un monde où l'amour, quel qu'il soit, n'était plus un combat. Les semaines s'écoulèrent en un balai de moments volés, promenades main dans la main le long de la Seine au crépuscule. Où les ponts illuminés reflétaient nos silhouettes entrelacées, dîners improvisés avec des fromages odorants et des vins de Bordeaux. Où nos rires effaçaient les ombres du passé, nuit où nos corps se racontaient des histoires que les mots ne pouvaient exprimer. Julien s'ouvrit à ses amis de rugby. D'abord avec appréhension. Puis avec une assurance grandissante. Ouais. Je suis avec un mec. Et alors? Il me rend meilleur. Ses coéquipiers. Ces gaillards bourrus au cœur tendre. Levèrent leur pain en un toast maladroit mais sincère. Pourtant. Le doute persistait en moi. Ce serpent venimeux qui sifflait dans les silences. Une nuit. Après un concert de Barbara Pravi à l'Olympia où ses chansons d'amour queer résonnant comme un hymne à notre histoire.
Je craquai. Et si tu regrettes? Si un jour tu veux une vie normale? Julien me prit le visage entre ses mains calleuses. Ses yeux plongeant dans les miens comme des encres. La normale? C'est ce qu'on définit ensemble. Alex. Toi et moi. On a déjà changé le monde le nôtre? En tout cas. Et c'est ça. La preuve que j'attendais. Le climax survint lors de la marche des fiertés. Ce défilé arc-en-ciel qui envahit les Champs-Élysées chaque été. Julien. Masqué d'un boa rose fluo et d'un t-shirt proclamant Amour sans frontières. Marcha à mes côtés. Sa main serrée dans la mienne au milieu de la foule en liesse. Les drapeaux flottants. Les cris de joie. Les baisers publics où tout cela nous enveloppa comme une bénédiction. Mais au détour d'une barricade. Un groupe de contre-manifestants hurla des insultes, pédos. Déviants. Un caillou vola. Éraflant mon bras. Julien se dressa. Bouclier humain. Et cria, laissez-nous aimer en paix. C'est ça. La France libre? La police intervint. Mais le mal était fait, une entaille physique. Et une cicatrice émotionnelle qui nous unit plus fort. Dans les jours qui suivirent, nous nous réparâmes mutuellement. Julien, qui avait toujours fui l'engagement, me demanda en mariage pas avec un anneau clinquant, mais avec une bague artisanale gravée de nos initiales, forgée dans un atelier du Marais. Pas pour la paperasse, mais pour nous rappeler que chaque jour est une preuve d'amour. Les larmes coulèrent. De joie cette fois. Et nous scellâmes notre pacte sous la tour Eiffel scintillante. Témoins muets de nos serments. Aujourd'hui, 1 an plus tard, notre appartement est devenu un foyer, des toiles de moi ornant les murs. Des designs de Julien jonchant la table. Et un chat errant que nous avons recueilli. Nommé Liberté. Paris. Avec ses caprices et ses splendeurs, nous a vu naître à nous-mêmes. Le défi de Julien n'était pas une moquerie, mais une porte ouverte sur l'inconnu à un inconnu que nous avons conquis ensemble. L'amour, dans toute sa kermesse queer et humaine, n'est pas une preuve à fournir, mais une vérité à vivre. Jour après jour. Avec courage et tendresse infinie. Les ombres du passé ne s'effacent pas d'un claquement de doigts, elles s'estompent au fil des matins partagés. Où le soleil filtre à travers les volets de notre chambre, caressant nos peaux encore chaudes de la nuit. Julien. Ce matin-là, se réveilla le premier, comme à son habitude, et prépara le café avec une précision presque rituelle aux 2 tasses fumantes. Une cuillère de sucre pour moi. Rien pour lui. Tiens. Mon artiste tourmenté, dit-il en posant la tasse sur la table de nuit. Son sourire espiègle chassant les restes de mes cauchemars. Ses rêves. Hantés par des fantômes de rejet mon père normand. Avec son regard sévère sur les choix de vie. Me laissait souvent tremblant. Mais Julien avait appris à les apprivoiser d'une étreinte silencieuse. Nous avions emménagé dans un nouvel appartement. Un 2 pièces plus spacieux dans le 11e arrondissement. Près de la Bastille. Où l'effervescence des rues nous rappelait que la vie, malgré ses coups bas, vibrait d'énergie. Les murs blancs, encore nus, attendaient nos marques, mes croquis épars. Ces moodboards colorés pour des campagnes publicitaires engagées, il s'était lancé dans le design pour des associations LGBTQ+. Un virage qui le passionnait autant qu'il le chalanguait. C'est pour nous, Alex. Pour que d'autres n'aient pas à prouver quoi que ce soit. M'avait-il confié un soir. Ses doigts traçant des cercles sur mon dos nu.
Mais la route vers cette sérénité était pavée d'embûches subtiles. Ma famille. Ces piliers de la province française avaient été le premier mur à franchir. Lors d'un appel vidéo dominical aux traditions immuables malgré les kilomètres. J'avais lâché la bombe, papa. Maman. Julien et moi. On s'aime. Vraiment. Le silence avait duré une éternité. Rompu par le cliquetis d'une tasse reposée trop fort. Ma mère, avec sa voix douce de conteuse d'histoire, avait murmuré, « Mon fils. Tant que tu es heureux. » Mon père, lui, avait grogné un faux voir avant de raccrocher. Julien, assis à mes côtés, avait serré ma main sous la table. Son soutien muet plus éloquent que n'importe quel discours. Pour apaiser les tensions, nous décidâmes d'un voyage surprise en Normandie. Chez mes parents. Un week-end d'octobre où les pommiers ployaient sous les fruits mûrs. Le train nous berça jusqu'à Caen. Et Julien, nerveux comme un ado avant son premier match, serrait un bouquet de chrysanthèmes pour ta mère. J'ai lu que c'était la fleur des occasions solennelles. À l'arrivée, l'accueil fut guindé, embrassade crispée. Regard fuyant. Mais au fil du dîner au pot-au-feu fumant. Pommes cuites au four. Julien charma mon père avec des anecdotes de rugby lyonnais. Et ma mère avec des questions sur ses recettes lyonnaises. Le soir, autour du feu de cheminée, mon père posa enfin la main sur l'épaule de Julien, « Fais-le heureux. Fiston. C'est tout ce qui compte. » Des larmes coulèrent, libérant un poids que je portais depuis l'enfance. De retour à Paris, cette validation familiale nous propulsa vers de nouveaux horizons. Julien organisa une expo pour mes œuvres au Café des Artistes. Un lieu mythique du quartier latin où des poètes maudits avaient jadis trinqué à l'absinthe. Ton talent mérite plus qu'un coin de table, insista-t-il, passant des nuits à coller des affiches dans le métro. Le vernissage fut magique, amis. Collègues. Même Thibaut avec sa clique excentrique. Remplir la salle en fumée. Mes toiles au portrait de Julien en Hercule moderne. Nu sous une pluie de confettis arc-en-ciel captivèrent. Un critique du Figaro. Un vieux loup aux moustaches grisonnantes. Marmonna, c'est cru. C'est vrai. L'art qui dérange. Enfin. Julien, fier comme un paon, me glissa à l'oreille, « T'as prouvé ta valeur. Mon amour. » Et moi. La mienne en t'aimant. Pourtant. Le destin. Ce farceur nous réservait une épreuve inattendue. Julien reçut une commande prestigieuse, une campagne pour une marque de mode inclusive. Mais dirigée par un créatif homophobe notoire. Un certain Bertrand. Qui avait flairé notre relation via les réseaux. Lors d'une réunion tendue dans un loft de Belleville. Bertrand lâcha. Sous couvert de blagues, joli couple. Mais gardez vos petites affaires pour chez vous. Ici, c'est du pro. Julien explosa, du pro. C'est du respect que vous devez à tous. Sinon, je plaque. La porte claqua. Et nous rentrâmes bredouilles. Mais victorieux dans notre intégrité. Cette nuit-là. Pour célébrer notre rébellion. Nous dansâmes nus dans le salon au son d'Édith Piaf, La vie en rose. Ironiquement, nos rires résonnant comme un défi au monde. Julien me souleva. M'emporta vers la chambre. Et nos corps fusionnèrent en une symphonie de soupirs et de promesses. Avec toi. Chaque bataille vaut la peine. Altateil.
Ses lèvres sur ma peau marquant des territoires conquis. Noël approcha. Et avec lui, l'invitation chez les parents de Julien à Lyon. La Saône scintillante sous la neige. Les bouchons de Beaujolais. Les saucissons suspendus au tout, cela contrastait avec la tension sous-jacente. Ses parents, conservateurs catholiques, nous accueillirent avec une politesse glaciale. On sait pour vous, dit sa mère d'une voix chevrotante, en servant le repas. Julien, la gorge nouée, répondit, et on est fiers. Alex et ma famille maintenant. Le dîner s'étira en confession, son père avoua avoir lutté avec ses propres doutes dans les années 70. Lors des premières manifs pour les droits gays. À minuit. Sous le sapin chargé de guirlandes. Ils nous offrirent un album photo au Julien enfant. Moi intégré comme un fils adoptif. L'amour grandit la famille. Conclut sa mère. Les yeux humides. De retour à Paris. Revigorés. Nous plongeâmes dans le nouvel an avec ferveur. La fête sur les berges de la Seine. Feux d'artifice explosant au-dessus de Notre-Dame. Fut le théâtre de notre serment renouvelé. À nous. À l'infini. Trinquâmes-nous avec du champagne pétillant. Nos lèvres scellées par un baiser sous les étoiles. Thibaut. Bourré et hilar. Nous filma, pour le jour où vous aurez des gosses adoptifs qui demanderont comment papa Julien a craqué pour papa Alex. Le printemps ramena ses bourgeons et ses défis. Je fus sélectionné pour une résidence artistique à Avignon. Un mois loin de Paris et de Julien. Ça va être l'enfer? Grognatait-il en m'aidant à boucler ma valise. Les appels nocturnes devinrent notre oxygène, voix rauque. Mots tendres. Parfois des sessions vidéo où nos mains exploraient à distance. Mais la solitude aiguisait les peurs, une lettre anonyme arriva. Postée d'un bureau de tabac parisien, les PD comme toi corrompent les vrais hommes. Laisse Julien tranquille. Le poison s'insinua. Et lors d'un appel. Je craquai, et si c'est trop dur pour toi? Julien prit le premier TGV. Débarquant à Avignon comme un chevalier errant. Son sac à dos rempli de mes fromages préférés et d'un carnet de croquis vierges. Trop dur. Sans toi. C'est le vide. On affronte ça ensemble. Nous passâmes la semaine à explorer les remparts médiévaux. Main dans la main sous le soleil provençal. Transformant la menace en force. La police traqua l'expéditeur, un ex-collègue aigri de Julien. Et justice fut rendue, une condamnation symbolique. Mais un pas de plus vers la tolérance. L'été nous trouva plus unis que jamais. Nous louâmes une petite maison en Bretagne. Près de Quiberon. Où les vagues atlantiques martelaient les falaises comme nos cœurs battants. Là. Loin des tumultes parisiens. Nous écrivîmes notre histoire, Julien griffonna des scénarios de BD sur notre romance. Moi peignant des huiles où nos silhouettes se fondaient dans les dunes. Une nuit d'orage. Blotti sous une couverture. Il murmura, je t'ai défié pour rire. Mais tu m'as prouvé que l'amour vrai n'a pas besoin de mots. Il se vit. Rentré à Paris. Notre couple devint un phare discret. Nous nous engageâmes dans une asso locale. Cœurs ouverts. Aidant des jeunes queers à naviguer leur coming out. Voir Julien. Ce géant tendre. Tenir la main d'un ado tremblant en lui disant « T'es pas seul » me remplissait d'un orgueil infini. Et moi. J'animais des ateliers d'art-thérapie. Où les couleurs libéraient les silences. L'automne revint. Cyclique et doux. Avec une nouvelle, Julien fut édinté par une agence inclusive à Berlin. On part? Ou je refuse, demanda-t-il. Anxieux.
Je souris, on part. L'Europe est grande. L'amour plus encore. Mais avant. Un dernier rituel parisien, un pique-nique sous la tour Eiffel. Où il s'agenouilla encore avec un billet de train pour deux. Prêt pour l'aventure? Aujourd'hui. Depuis notre balcon berlinois. Nous regardons les lumières de la Spree. Mais Paris reste dans nos cœurs, ville de notre Renaissance. Le défi initial s'est mué en une vie partagée. Preuve vivante que l'amour, audacieux et vulnérable, change tout. Et nous? Nous dansons encore. Au rythme d'un futur infini. Berlin nous accueillit avec son énergie brute. Ses clubs souterrains pulsant au rythme d'une liberté que Paris, malgré son romantisme, n'offrait pas toujours sans condition. Notre appartement. Un loft industriel dans Kreuzberg. Avec ses murs de briques apparentes et ses fenêtres donnant sur des graffitis colorés, devint notre nouveau sanctuaire. Julien. Embauché comme lead designer pour des campagnes PAN européennes sur l'inclusion. Rentrait les yeux brillants de projets fous, logo arc-en-ciel pour des festivals queer. Pub ou des couples mixtes genre. Âge. Origine s'embrassaient sans phare. C'est grisant. Alex. Comme si on construisait un monde à notre image. Me confiait-il en m'embrassant dans l'ascenseur grinçant. Moi. Je repris mes études à distance. Complétant mon master en arts plastiques avec une thèse sur l'érotisme queer dans l'art contemporain français. Les nuits berlinoises. Rythmées par les beats techno du Berghain. Nous voyaient explorer, parfois en club. Corps en sueur collés dans la foule anonyme. Parfois dans des bars cosy où des drag queens contaient des histoires de résilience. Mais Berlin n'effaçait pas les racines, chaque week-end. Nous prenions le train pour Paris. Rechargeant nos batteries dans les bras de nos amis. Thibaut. Désormais organisateur d'événements Pride. Nous bombardait de messages, venez au prochain bal masqué. Sans masque. 1. Les amoureux. Un soir d'hiver. Alors que la neige tombait en flocons paresseux sur la Potsdamer Platz. Julien me surprit avec un cadeau, un billet pour une expo à la Tate moderne pour inspirer tes toiles. Mon muse. Le voyage à Londres fut une bulle de tendresse, nous marchâmes le long de la Tamise gelée. Main dans la main. Ignorant les regards curieux des passants british. À la galerie. Face à des œuvres de David Hockney, ces piscines californiennes peuplées de corps masculins enlacés. Julien murmura, c'est nous. Ça. Des couleurs vives dans un monde gris. Ce soir-là. Dans un pub enfumé de Soho. Il leva son verre, à Hockney. Et à nous qui osons nager à contre-courant. Pourtant. L'éloignement géographique raviva des fantômes. Ma thèse butait sur un chapitre sur le rejet familial. Et les appels avec mes parents. Désormais tièdes mais distants. Rouvraient des plaies. Quand rentrez-vous pour Noël? Demandait ma mère. Sa voix teintée de nostalgie. Julien. Sentant mon trouble. Organisa une surprise, un retour impromptu en Normandie. Avec un arbre de Noël miniature et des cadeaux faits main. Mon père. Adouci par les mois. Serra Julien dans ses bras, t'es un bon gars. Prends soin de mon fils. Ces mots, simples, valurent tous les thérapies du monde. De retour à Berlin. Une opportunité surgit, une commande pour une fresque murale dans un centre communautaire queer de Neukölln. Julien dessina les contours. Moi les remplis de vieux silhouettes entrelacées sous un ciel étoilé. Symbole de résilience française et allemande. L'inauguration fut émouvante, des jeunes migrants. Aux yeux emplis d'espoir. Touchèrent la peinture du bout des doigts.
Une petite fille. 6 ans à peine. Demanda, c'est des amoureux comme papa et tonton. Julien s'agenouilla, oui. Ma puce. Et ils s'aiment fort? Comme toi et ton doudou. Le printemps berlinois explosa en cerisier rose. Et avec lui. Notre premier voyage ensemble en Grèce ou une escapade pour célébrer l'anniversaire de Julien. Les îles Cyclades. Avec leurs eaux turquoises et leurs tavernes ombragées. Furent un paradis païen. Nous nagions nus dans des criques secrètes. Nos rires se mêlant aux cris des mouettes. Une nuit. Sous un ciel constellé. Julien grava nos initiales dans le sable, éternel. Comme les dieux d'ici. Mais le retour apporta une tempête, un email de l'agence de Julien Restructuration. Et son poste menacé. C'est la crise économique? Grognatait-il. Le visage fermé. Les jours suivants furent sombres, il sombra dans le doute, questionnant tout haut sa carrière. Notre vie à Berlin. Même nous. Et si je te traîne dans une galère? Je le pris dans mes bras. Nos cœurs battant à l'unisson, la galère. C'est sans toi. On rebondit. Comme toujours. Ensemble. Nous brainstormâmes, il lança une side hustle. Des designs freelance pour des ENG. Et je vendis des prints en ligne. La vague passa. Plus fort. L'été nous vit participer à la CSD Berlin Christopher Street Day. Un défilé géant où des chars pailletés défilaient sur un thé den Linden. Julien. Torse nu peint en arc-en-ciel. Me porta sur ses épaules. Criant des slogans d'amour libre. La foule rugit. Et pour la première fois. Je me sentis invincible. Thibaut. En visite. Nous rejoignit, vous êtes le couple Gaulle. Les mecs. Automne, une nouvelle de taille. J'appris ma grossesse au nom. Pas littérale. Mais artistique, une expo solo à Paris. Au musée d'art moderne. On rentre pour un mois, exulté je. Julien. Rayonnant. Organisa tout, valise. Réservation. Même un toast avec nos amis berlinois. À Paris. L'expo fut un triomphe, critiques élogieuses. Vente record. Mon père vint. Fier. Murmurant, t'as du talent. Fiston. Et un bon homme. Noël à Lyon cette fois. Entouré de la famille élargie. Camille. Enceinte de son premier. Nous taquina, bientôt tonton. Les gars. Le réveillon fut un festin d'émotions, toast. Larmes. Rire. De retour à Berlin. Nous adoptâmes un chiot à un bâtard joyeux nommé Étoile. Symbole de notre foyer grandissant. Aujourd'hui. Sous les lumières de Noël berlinoises. Julien me serre contre lui, le défi continue. Mais maintenant. C'est pour la vie. Et je sais, chaque jour est une preuve. Chaque nuit un serment. Les années se succédèrent comme les saisons berlinoises rudes hivers de givre. Printemps effervescents. Été de festivals enivrants. Automne mélancolique aux feuilles d'or. Notre vie. Tissée de ces cycles. S'enrichit de strates nouvelles, Julien gravit les échelons de son agence. Devenant consultant pour des marques mondiales sur la diversité. Voyageant à Milan. Stockholm. New York. Mais toujours entrant avec un « je t'aime » chuchoté à l'oreille dans l'aéroport. Moi. Mes toiles conquirent les galeries européennes, une série sur amour nomade inspirée de nos pérégrinations fit scandale à la Biennale de Venise.
Ou un cardinal murmura provocateur tandis qu'une drag queen applaudissait révolutionnaire. Mais le vrai défi surgit avec l'arrivée d'Étoile. Notre boule de poils indisciplinée. Qui transforma notre loft en terrain de jeu chaotique. Regarde ça. Il a mâché mon moodboard sur l'inclusion, rit Julien un matin. Tenant un lambeau de papier. Ces moments triviaux aux promenades au Tiergarten où Étoile tirait sur sa laisse. Dîner où nous débattions de politique queer autour d'un currywurst végan ancrèrent notre amour dans le quotidien. Le rendant indestructible. Un été. Nous décidâmes d'un road trip en van à travers la France, de Paris à la Côte d'Azur. Via les vignobles bordelais. Le van brinque-ballant. Rempli de toiles roulées et de vin en caisse. Devint notre bulle roulante. À Bordeaux. Nous dégustâmes des millésimes sous les chênes centenaires. Julien me confiant, ici. J'ai grandi en rêvant d'une vie plus grande. Toi. T'es ce rêve. Sur les plages de Nice. Nous nagions jusqu'au crépuscule. Nos corps enlacés dans les vagues méditerranéennes. Ignorant les regards des touristes. À Marseille. Ville cosmopolite aux accents chantants. Nous visitâmes le vieux port. Où Julien, impulsif, acheta 2 bagues en argent ciselées au pas un mariage. Mais un engagement éternel. Agenouillé sur les pavés humides. Il glissa la bague à mon doigt, prouve-moi que tu m'aimes pour toujours. Rire et larmes se mêlèrent. Et nous s'élâmes cela d'un baiser salé par la brise marine. Le retour à Berlin coïncida avec une crise, l'agence de Julien fusionna avec un géant américain conservateur. Imposant des coupes budgétaires. Ils veulent normaliser les campagnes. Sans trop de queer. Crachata-t-il. Amer. Je le vis s'éteindre. Ce feu qui l'animait. Qu'est-ce qu'on fait, demandai-je. Ensemble. Nous pivotâmes, il lança son propre studio. Défi créatif. Spécialisé en branding inclusif. Les premiers clients une asso trans de Hambourg. Un festival Pride à Amsterdam affluèrent. Et bientôt. Défi devint synonyme de révolution douce. Moi. Je fus approché pour un docuart, un film sur des couples LGBTQ+ européens. Où notre histoire serait le fil rouge. Les caméras nous suivirent pendant des mois, promenade avec Étoile. Dispute sur le linge sale. Nuit d'amour filmée en ombre suggestive. C'est intime. Vulnérable. Dit le réalisateur. Julien. Réticent d'abord. Se prêta au jeu, pour inspirer. Pourquoi pas? La projection au festival de Sundance fut ovationnée, des larmes dans la salle. Des critiques clamant un hymne à l'amour authentique. La famille s'agrandit, Camille accoucha d'un neveu. Léo. Que nous tontonnions lors de visites lyonnaises. Apprenant à changer des couches entre 2 verres de Côte-du-Rhône. Mes parents. Désormais grands-parents fiers. Nous envoyaient des colis de cidre normand, pour vos soirées parisiennes. Ou berlinoises. Un hiver. Une alerte santé secoua Julien, une anomalie cardiaque détectée lors d'un check-up de routine. Rugby trop violent. Dit le doc. Blagatait-il. Mais ses yeux trahissaient la peur. Les semaines d'examen. De CG froid et de salles d'attente stériles. Nous soudèrent dans l'adversité. Moi. Je peignais frénétiquement des toiles sombres de cœur battant. Exposées dans une galerie underground de Berlin comme battement partagé. Julien guérit. Avec repos et amour, le verdict final, un rythme irrégulier. Mais fort. Comme votre couple.
Le printemps ramena la joie, nous adoptâmes un second chien. Luna. Une chienne rescapée des rues de Sofia. Complétant notre meute. Les promenades à 4 humains. 2 toutous au devin rituel. Où Julien inventait des histoires absurdes, Étoile et le roi des forêts. Luna sa guerrière bulgare. Été, retour en France pour notre anniversaire de défile 5 ans depuis ce baiser fatidique. Nous louâmes une cabane en Provence. Parmi les lavandes violettes. Là, sous les étoiles provençales. Nous renouvelâmes nos vœux, je te défie de m'aimer toujours. Dit-il. Défi accepté. Répondis-je. Nos corps fusionnant avec la terre fertile. Automne, succès pour défi créatif. Avec un contrat pour les JO de Paris 2024 bannières inclusives sur l'égalité. Julien rentra triomphant, on y va tous. Aujourd'hui. Alors que les feuilles tombent sur le canal berlinois. Je sais, notre histoire n'est pas finie. Elle se réécrit chaque jour. Preuve vivante que l'amour, une fois défié, conquiert les mondes. Les Jeux Olympiques de Paris 2024 furent le couronnement de notre odyssée, nous atterrîmes à Orly main dans la main. Étoile et Luna confiées à un pace-hitter berlinois. Nos valises bourrées de souvenirs à créer. La ville, parée de bannières olympiques et de guirlandes tricolores. Bourdonnée d'une énergie contagieuse, athlètes sculpturaux défilant sur les champs. Touristes émerveillés devant la scène illuminée. Julien, responsable des visuels inclusifs, courait d'un site à l'autre, regarde ça. Alex. Nos logos sur la tour Eiffel. Ses yeux pétillaient comme au premier jour. Nous logeâmes dans un hôtel bohème du Marais. Fenêtre sur cour donnant sur un jardin secret. Les nuits étaient courtes. Rythmées par des dîners tardifs dans des brasseries enfumées. Où nous disséquions la journée, t'as vu ce nageur brésilien? Un Adonis, taquinais-je. Julien rougissait, jaloux? T'es mon seul champion. Un soir, après une soirée de networking au Stade de France, nous nous faufilâmes dans les tribunes vides. Sous les étoiles artificielles des projecteurs. Ici, où les records tombent. Le mien c'est toi. Murmura-t-il, m'embrassant avec la ferveur d'un sprinter. Mais Paris. En liesse? N'oubliez pas ces ombres. Lors d'une manif pro-Palestine croisant le cortège olympique. Des slogans homophobes fusèrent, pas de Pride sous l'occupation. Un verre vola. Nous frôlant. Julien me protégea d'instinct, laisse-les gueuler. Notre amour est plus fort que leur haine. Thibaut. Mobilisé sur place. Nous rejoignit, solidarité queer et anticoloniale. Les gars. On marche ensemble. Cette nuit-là. Nous rejoignîmes une veillée intercommunautaire. Où nos voix se mêlèrent à un cœur d'espoir. L'expo parallèle. Athlète de l'âme. Mime étoile en lumière, portrait d'Olympien queer imaginaire. Corps en mouvement sous des arcs-en-ciel olympiques. La critique du monde titra, Alexandre, l'art qui médaille en or émotionnel. Julien. Depuis les coulisses. Applaudit le plus fort. Ma famille vint, mon père. Ému. Serra la main de tous, ma mère pleura devant un portrait de nous deux en coureurs enlacés. Post-JO. L'euphorie retomba doucement. De retour à Berlin. Julien lança une collab avec des artistes français, défi transatlantique. Moi. Je signais pour une résidence à Lisbonne 3 mois. Pas plus. Promis je. Mais le départ pesa, aéroport. Embrassades humides. Promesse de fast time quotidien.
Lisbonne. Avec ses azuléjos bleus et ses fados mélancoliques, inspira une série sur amours exilés étoiles où des silhouettes s'allongeaient vers l'horizon. Julien visita 2 fois, première. Surprise pour mon anniversaire. Avec un pique-nique sur les remparts de Belém, seconde. Pour une crise, son studio subit un hack. Design volé. J'ai besoin de toi. Avoua-t-il au téléphone. Je rentrai en urgence, ensemble. Nous reconstruisîmes. Plus sécurisés. Plus unis. Hiver, Noël Tri-Nation au Berlin. Lyon. Paris. Chez Camille. Léo trottina vers nous, tonton Julien. Histoire. Il conta un conte queer revisité. Où le prince embrassait le chevalier. Rire. Cadeau. Neige. Printemps, adoption d'un 3e membre, pas un animal. Mais un projet, nous lançâmes un podcast. Preuve d'amour. Interview de couples comme nous. Premier épisode, notre histoire. Voix chevrotante d'émotion. Été, road trip en Italie. Vésuve fumant. Rome éternelle. À Pompéi. Parmi les ruines figées. Julien dit, notre amour survivra au volcan. Automne, succès podcast. Invitation TV. Une émission française nous interrogea, le défi qui a changé tout. Julien, il nous a libérés. Aujourd'hui. Sous les platanes parisiens en visite. Je réalise, chaque chapitre est une médaille. Gravé d'amour indéfectible. Le podcast Preuve d'amour explosa, invitation de radios espagnoles. Collaboration avec des influenceurs queer italiens. Un livre en gestation en nos mémoires. Du défi à l'éternité. Julien. Micro en main. Charmait les auditeurs avec son accent lyonnais teinté d'allemand, moi. Je peignais les pochettes d'épisodes. Toile miniature de cœur entrelacé. C'est thérapeutique. Confiait-il après un enregistrement émouvant avec un couple trans-berlinois. On aide. En guérissant nous-mêmes. Mais la gloire attire les ombres. Un tabloïd people français titra, l'ex-hétéro de Lyon, scandale ou conte de fées? Photo volée de nous au café. Spéculation sur reconversion forcée. Julien. Blessé. Claqua la porte d'un studio, il voit pas l'authenticité. Je le serrai, laisse-les. Notre vérité est notre armure. Nous contre-attaquâmes avec un épisode spécial, mythe de la conversion. Invitant psychologues et activistes. Les écoutes bondirent. Le buzz positif noya les trolls. Famille, mon frère cadet. Étienne. 18 ans. Fit son coming out lors d'une visite à Berlin. Grâce à vous. J'ai osé. Nous l'accueillîmes bras ouverts. Julien lui offrant une fierté paternelle, le monde est à toi. Gamin. Mes parents. Apprenant. Envoyer un colis, drapeau Pride et lettres, on est là. Toujours. Hiver rigoureux, Julien attrapa la grippe. Cloué au lit. Je veillais. Soupe maison. Lecture de Proust du côté de chez Swann. Ironie queer. Récupéré. Il me remercia d'un week-end à Vienne, valse dans des salles baroques. Où nos corps tournoyaient comme nos vies. Printemps, expo collective à Amsterdam. Amour fluide. Mes toiles côte à côte avec celles d'un artiste non-binaire suédois. Julien. Galeriste d'un jour. Vendit tout, t'es un génie. Mon amour. Été, festival de Glastonbury. Ukeyotante sous la pluie. Musique psychédélique. Baiser boueux.
Liberté totale. Altatéil sous les étoiles. Automne, livre sorti. Best-seller indie. Signature à Paris. Lyon. Berlin. À la Fnac Champ. Mon père signa le premier, pour mon fils. Le courageux. Aujourd'hui. Page tournée. Nouveau chapitre, parentalité. Discussion tardive. Rêve d'adoption. Le défi continue. Plus beau. L'idée d'adoption germa comme une fleur tenace dans le béton berlinois, dîner avec des amis parents. Lecture sur les procédures franco-allemandes. Nuit où nous imaginions nos enfants courant dans le loft. Un petit Alex curieux. Une mini Julien turbulente. Plaisantait-il. Mais la bureaucratie frappa, entretien interminable. Jugement implicite, un couple gay. Prouvez votre stabilité. Julien. Exaspéré, on a prouvé 1000 fois. Nous persistâmes. Aidé par une asso pan-européenne. En parallèle, carrière florissante, Julien S. Studio s'étendit à Paris. Bureau hybride, mon art. Collectionné par des musées, MoMA acheta une toile. Voyage à New York, skyline scintillant. Brunch à Brooklyn. Amour redécouvert dans un loft manhattanite. Crise mineure, jalousie fugace quand Julien flirta innocemment avec un client milanais. Dispute explosive, t'as peur que je redevienne hétéro. Pleurer. Pardonner. Baiser réconciliateur plus intense. Hiver, Noël avec Léo. Désormais fan de nos aventures. Raconter le défi, supplia-t-il. Version édulcorée. Rire. Printemps, approbation préliminaire pour adoption. Joie prudente. Été, Grèce revisitée. Île plus calme. Plongée en apnée. Métaphore de notre immersion mutuelle. Automne, enfant en vue, un garçon de 5 ans. Orphelin roumain. Prénommé Andrei. Accueil provisoire à Berlin. Aujourd'hui. Andrei entre dans nos vies, yeux curieux. Rire timide. Le défi ultime, aimer à 3. Preuve d'un amour expansif. Andrei transforma tout, ses premiers mots en roumain matiné d'allemand. Ses dessins gribouillés sur mes toiles. Ses câlins maladroits le soir. Julien. Père poule instantané. Construisit un fort en coussin, ici. Pas de défi. Que des victoires. Les nuits blanches au cauchemar d'abandon nous unirent dans une tendresse nouvelle. École maternelle. Parc. Anniversaire, routine enchantée. Carrières adaptées, Julien freelance plus. Moi atelier pour Kids Queer. Livre 2, preuve parentale. Voyage famille, Provence. Andrei émerveillé par les cigales. Papa Alex. C'est magique. Défi, Andrei questionna, pourquoi de papa? Réponse honnête, parce que l'amour n'a qu'une forme, le cœur. Hiver, premier Noël à 3. Sapin chargé de boules roumaines. Printemps, adoption finalisée. Fête avec familles élargies. Été, camping breton. Conte au clair de lune. Automne, Andrei à l'école. Premier bulletin, curieux et aimant. Aujourd'hui. Regardant Andrei jouer. Julien chuchote, le plus beau changement. Notre preuve ultime, une famille forgée dans l'amour.